Tuman. Sige na, kayo iulat ka na magtrabaho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd, sang kariko ng mga yaga subaybay o yaga paningig ng kanaten mayu live o kanaten video sining mga waktu adon. Kaya panganda ko kamo kariko ng pagpaganda ng agama Islam. Ayan, uman yung pagpanganda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aw wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuhu. Uman kambino na yagatanaw asan sang Dato Abdul. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang kanakon tagbis gate na patadem sang kariko yang kanaten mayo topiko. Actually di dabon na mawig-mawig kay kuan manggejani unod yang makabot ang asan sang kanaten caption yang usip na kung wain mapakay ba kanate na mga Muslim yang pigatawag na pagtarahum sang utaw na kafir or yang pagtarahum sang utaw na yamatayan ng bakayan ng Muslim. Yan sandalam ng pagsakuto o pagkapir sang Allahu Ta'ala. So, bago tayo niyang tubagan na usip, uno yung pigatawag na tarahum. Yang tarahum, mga alang ng Allahu Ta'ala, yung pigatawag na tarahum, yani inyang magadua kita sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ng kauyan auluy para sang butang tadon sang sambok na manusya. O pamantaadon, magadua kita sang Allahu Ta'ala na akaw yan gaw si fulan. So ito pigatawag inyan na pagtarahum. Yang magadua kita sang Allahu Ta'ala na akaw yan nan si talpulano. So minito. So adon yang kanaton topiko, yang makabutang asan, mapakay ba kita magminito? Mapakay ba kita magduasang Allahu Ta'ala na kauyanan, kauyanan yang utaw na kafir? Yang utaw na kafir, kay yang utaw na kafir, aun duwang ka utaw na kafir. Aun utaw na kafir na buhi pa, aun uman utaw na kafir na yamatay da. So sang duwa na sitwasyon na yan, pwede ba kita magtarahum, magduasang Allahu Ta'ala na akaw yan silan, aampunon silan, pasudon silan sang surga, etc. Pwede ba inyan kanate? Labida kanaten asan sa banwata, labida sa Davao, sa Panabo, wain pa ba na kita, minority kita sang kanaten mayutig pamanwa, majority kanaten yang tigatawag na mga non-Muslim, na halos sang pamanwata, kaya palibutan na kita ng mga kufar, allaw gabi, yaga pakasalamuha kita ng mga kufar, o mga bayubay ta, mga inagad ta sang gebek na mga kafir, o gid amatayasan kanilan, o gid amataya dun na amigo ta na kafir, kakilata na kafir, labida sang community ta, labida o minang classmate ko yan, iningaw nang yagiskwila pa ako, yag-post dayan na dun sang social media na rest in peace, RIP. Pwede ba kita magmininyan sang utaw na kafir? So, alang ng Allahu Ta'ala, kung yang abawon ta doon is yang kafir na buhi pa, kafir na buhi pa, wa mo na kita sang yamatay da. Kung yang utaw na kafir is buhi pa,
So di gyapon mapakay kita magtarahom para kanilan. Inyang magadua kita adon ng panginluyan para kanilan. Di gyapon pwede. So ano yan dalil tasin yan na yung pagtarahom o pagdua ng panginluyan para sang buhi na kafir, di gyapon mapakay yang yaga kahitabo sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inagad yung mga Yahudi, yung mga Hudyo sa Madina. Yama lambit sang sambok na hadith na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam isugunan kita na amay kaon lumunta na Muslim, ha? Aun Muslima doon na maatching niya na doon. So, isugo kita ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kung sepana kita, maatching kita, malaw kita ng alhamdulillah. Adon, isugo daw man ng Rasul sallallahu alaihi wasallam itong mga Muslim na iyan sampalibot sinyan na yaatching na Muslim na yalaw ng alhamdulillah na magalaw kita kanan ng yarhamukallah. Kau yan kau ng Allahu Ta'ala. So, yan sunnat ng Rasulullah. Inindo kita ng Rasulullah na amay kamaatching kita, magalong kita ng alhamdulillah. Then amay ka or lumunta na yaatching, then yalong yan na alhamdulillah, idinigta ito, maglong kita ng yarhamukallah, kau yan kau ng Allahu Ta'ala. Mana, magtarahum kita para kanan. O, law na mga ulama, yatabya kung yang yaatching, wayan pag alhamdulillah. Alangan matubag ka kay, kung tanong tayong hadith, yalong sila ng, isugo kita ng Rasulullah na magalong ng yarhamukallah sang yaatching, kung yagalong yan ng alhamdulillah pag atchingnan. So kung yaatching si pula na doon na Muslim, nang wayan pagkuwan, alhamdulillah na di data lawangan ng yarhamukallah. So minito Allah ng Allahu Ta'ala. So kung Muslim pa Muslim, so pinakamadyaw yung magatarahom kita sang uman isa. Kamagunawa sinyan na hadith na yamalambit ta. Okay. Nangaya malambit ta yan isabab sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madina, aun mga Yahudi, mga Hudyo na inupod ng Rasulullah mag-uya sa Madina. Na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, aun time magpakasalamuha yan sa mga Hudyo. Na yung mga Hudyo kafir, baka ng mga Muslim, na yung mga Yahudi, na inyan na magpakasalamuha permisang Rasulullah sa Madina, mag-atching silan. At the same time, matagyaga-atching sila ng mga Yahudi, maglongyapon sila ng alhamdulillah. Matagya mga Yahudi sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madina, aw mag-atching silan, maglongyapon sila ng alhamdulillah. Aw gayud yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diyan magtubag ng yarhamukallah, kau yan kau ng Allah Ta'ala. Di, kaya na nga mga kafir silan, kundi yang piyaga tubag ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kanlan, yahdiyakumullah. Indun ka mo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ito yung pigainang ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga Yahudi, mga kafir sa Madina na amay kay gaatching silan, maglong sila ng alhamdulillah, di pagtubagan ng Rasulullah yung pag-atching nila, pag-alhamdulillah nila ng yarhamukallah, kau yan kau ng Allah ta'ala, kaya na kafir man silan. Tanda na di kita pwede magtarahum sang utaw na kafir, sandalam ng buhay pa yan. Kundi yang pwede ta inangan ka na, yang magadua kita sa Allah Ta'ala na hidayatan silan, gabayan silan padigsang Islam. Abriyan ng Allah Ta'ala yung puso-puso pangatayan nilan sang agama Islam, ito pwede. Kamagunawa ng ininang ng Rasulullah na amay kay gaatching yung mga Yahudi sa Madina, then maglong sila ng alhamdulillah, instead na maglong yung Rasulullah ng yarhamukallah, maglong yan na yahdiyakumullah, indun ka mo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So pwede kita magdua sang Allahu Ta'ala para sang kafir, o ganyang pagadua ta kalan niyang ahidayatan silan ng Allahu Ta'ala sang Islam, na gaw sumud silan sang Islam, yaning magkayamuk yung puso-puso nilan sang Islam, manadawa, pero yang magadua kita ng panginluyan para kanilan, na di mapatay alang ng Allahu Ta'ala. So inyan kung yang kafir, buhay pa. Maununo adun alang ng Allah Ta'ala kung yang kafir yamatay da. Yang yawapat da. Kamagunawa ng yaga kahitabuasan ka na to sa pamanwata, di manggid pagkalikayan, o mga amigo ta na mga non-Muslim, o mga simbay ta na mga non-Muslim, o mga kagawbok ta na non-Muslim, o uno pabasan,
Pagkatagan-tagan niya kabalita dahil kita, ay, yatay da si Pedro. Ando ni Pedro, classmate ko kay niya ningong elementary. Ando ni Pedro, kagabok ko kay niya ningong samplanta. Ando ni Pedro, minini-minini-minan. Namadig sa mga Muslim, sabab sagaw sang kaawam nilan, sabab sang kakulang ng kadag nilan sang Islam, kakulang ng kadag nilan labi-labi da sang akida, doktrina na insakto, akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaa, tugun-tugun, ya makabalita gayd, yag status da sa Facebook o paglong, rest in peace, RIP, Pedro, classmate ko yan iningon. Unumbot pasabot ka din ng RIP, rest in peace. Yang RIP alang ng Allahu Ta'ala, yasing kawadon ng yagadua adon na, yang yamatay na inyan na kafir, itong yamatay inyan na kafir, o sa kwan pa, makatanada. Makatanada alang ng Allahu Ta'ala. Na yang utaw na amatay sang dalam ng pagkufur, pagkafir sang Allah Ta'ala, wadagay katananan taman allaw na mauri. Waday katananan, way kalinaw para kanan, sang utaw na yamatay na yaga sakuto, yaga shirk, yaga kafir sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aber pa uno nakadyaw ng batasan san. Aber pa uno na ambagsan, butang tadon ka natin, labida sa mga politiko asang kanate, na grabe kita dumod sa politiko, kini si politiko, grabe ni mutabang sa mga Muslim, kaluoy pod RIP. Aber pa uno nakadyaw san alang ng Allah Ta'ala, sangan na kafir yan, yamatay yan sang kufur, pagsakuto sang Allah Ta'ala, way kalinaw para kananda, way kalinaw danan taman sa Allah na mauri. Iyadan billah. Ako sa magdua kita sang Allah Ta'ala, na kita yamaboy kita doon yan kita sang Islam, na amatay gyapon kita nang yan kita sandalim ng ka-Islam, agaw gani lang ng Allah Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, aw ay lang nan kamo pagpadating ng kamatay, ay lang nan kamo pagpadating ng kamatay, yatabyabu na kamo na mga Muslim kanan na Allah Ta'ala. So madig nga doon, ang matay sa banwata na kafir, batang ta influential yan na doon, RIP dayon, RIP, RIP. Wa alaikumussalam kay Tarik, na taga Dato Abdul Gyapon. So ito kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pagtarahom, pagdua ng Panginoon, kaamponan, kalinaw para sang utaw na yamatay sandalim ng pagkapir sang Allah Ta'ala, pagshirk, pagsakuto sang Allah Ta'ala, kung bawal ganin sang dalam ng buhay pa yan, yag samot adun na yamatayan sang kufur na di jud pwede kita sanal lang ng Allah Ta'ala. Di kita pwede adun na magadua kita ng kapanginluyan, kaampunan, kalinaw para sang utaw, na yamatay sandalim ng pagsakuto, pagsirkanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uno yan dalil ta. Yan dalil ta lang ng Allah Ta'ala, yang may tabusang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung wain. Aun sambok na putika, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibisitanan, itibaw nan yang kubor, yang lubunganan ng inanan na si Aminah. Ya, bisita yan at to. Pagdating nan at to alang ng Allah Ta'ala, sagok sang, siyempre, anak, inanan, yamatay gud yang ina ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng wapayan dating ng pagkabalig. So yagtiyaw yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang kamingaw ng sang inanan o luinan sang inanan, na sang riwaya ng hadith, narration ng hadith, ito mga sahaba na yamagad sang Rasul sallallahu alaihi wasallam sito na pagtibaw nan sang kubor ng inanan, sabab sang pagtiyaw ng Rasulullah yakatiyaw umanyang mga sahaba na yamagad, na laong paadto sang hadith, sang pagtiyaw, sang grabe na tiyaw ng Rasulullah, yang kanan balbas, yabasa ng luha. Yabasa yang luha. Adon mangalan ng Allahu Ta'ala, uno yang yamay tabo, uriyansin yan. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, mangayo yan ng permiso, permission, sang Allahu Ta'ala na pagabisiton ko yang kubur ng kanaken ina. Na ito daw pag-request ng Rasulullah, itugutan bun, iukiyan bun ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adon alang ng Allah Ta'ala, pagkabusit to, yag-request daw man yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yag-request daw man. Yaghangyo daw man yung Rasulullah ng, sa kwan pa, ya Allah, atagi ako ng permiso adon,
na magadua ako ng kaampunan para sang ina ko. Yang maga-istighfar ako para sang ina ko na yamatay. Na wayan atuguti. Wayan atuguti ng Allahu Ta'ala na magadua yang Nabi Muhammad ng kaampunan para sang inanan. Kaya na nga, yang duwa na taganak ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inanan o amanan, si Abdullah o si Amina, yamatay silan sang pagkafir sang Allahu Ta'ala. Kafir silan, baka silan na Muslim. Agaw gani, about sang ama ng Rasulullah na si Abdullah, unin dalil tadon na yung ama ng Rasulullah na si Abdullah is naraka, kafir. Sang sambok na hadith, aun sambok na sahaba yang yadud sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uriyan sinyan, yag-usip inyan na sahaba, ya Rasulallah ay na abi, ya Rasulullah lang nan, way niyang ama ko. But pasabot niyang way niyang ama ko, surga ba o narakayang kanak ama? So yaglaw yang Rasul sallallahu alaihi wasallam kanan, abu ka finnar. Yang ama mo lang nan, nato sa naraka. So simple, aber kita doon, yung kanatan taganak, akalongan niya, masakit. Masakit inyan. So yan narikod inyan na sahaba aw yagtiyaw. Katagan-tagan itawag daw man yan barik ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Then pagdating ng usag daw man niya, mabanti, yagbarik sang Rasulullah, kay tawag nan, yaglong yang Rasul sallallahu alaihi wasallam kanan, abi wa abu ka finnar. Yang ama ko aw ama mo, ubos silang duwa adto sa naraka jahannam. Mismo Rasulullah yagalong narakayang amanan. Ama naraka kadi yang utaw na baka na Muslim. So inyan, yan dalil na dun na kafir yung ama ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abot daw man sang inanan, yang abawalan kawa dun ng Allahu Ta'ala mag-istighfar, magdua ng kaampunan para sang sambok na utaw. Dakwa na dalil yan adun na yang utaw na yan yamatay sang pagkapir sang Allahu Ta'ala. Baka na Muslim. Kung Muslim pa si Amina na ina ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wagaw abawali ng Allahu Ta'ala yang Rasulullah na magaduaya na dun ya Allah ampo na si ina. Awgid ibawalan yan. Kaya na nga, laong ng Allahu subhanahu wa ta'ala sang Quran, ma kana lin nabi walladina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Dilaw nan date, ha? Dilaw nan date daw ng Allahu Ta'ala. Dilaw nan pwede sang nabi aw sa mga utaw na yama maratyaya yang magadua silan adun ng kaampunan. Yang maga-istighfar silan adun para sang mga utaw na mga musyrik. Mga utaw na yamatay sang pagsakuto o pagkapir sang Allah Ta'ala, walau kanu uli kurba, bir pamasayd dayan kanan, bir gakad pamilya danan yan. Manasangan na yamatay dun sang pagkapir, pagshirk yang utaw, di kita pwede magdua kanan ng kaampunan. Di kita pwede magdua kanan ng panginluyan o unupasan na madyo. Kaya nga yamatay ang sandalam ng pigatawag na pagkapir sang Allah subhanahu wa ta'ala. So inyan, kamagunawa ng asang kanat niyang RIP, rest in peace. Nagawin yan na yamatay na kafir kuno makatana da unong pagtana ng utaw na yamatay sang pagkapir o pagsupak sang Allahu Ta'ala. Expected da uno yung kadidigsan. Una, wa kita pagahukom sang individual. Kay wa kita katigam uno yung pagkamatay nan. Malay tawatad katigami pero sandalam na yaga marasayayan or before yan ito, waya kita yag Islam kadiyan. Waya matigam Allahu Ta'ala gid. Pero as a whole, pangkalahatan, utaw na amatay sang pagsakuto sang Allahu Ta'ala, pagkafir kanan wasang Islam, yaga shirk, yaga kafir sang Allahu Ta'ala, lain niyang aga manadaladalanan, way kalinaw kanan, taman na sa taman iyadan billah. So nangakaw maga-RIP sang utaw na yamatay nandalam ng pagsakuto sang Allahu subhanahu wa ta'ala. So isa inyan na day tabantayan na bidaka natasan ng mga Muslim sa banwa, di man jud ta kalikayan na allaw gabiga pakasalamwa kita ng mga kafir sa palingki, simbayta, kagabukta, kababata, tao unuasan. Wasay puasa kita sagday ng Allahu Ta'ala na makitungo kita ng madyaw kanilan. Kay isugong man kitasan ng Allahu Ta'ala. Pero yung kamagunawa sa mga minina sitwasyon, yung magadua kita ng kaampunan, panginluyan para sa utaw niya yamatay na kafir na diyan mapakay alang ng
Allah subhanahu wa ta'ala. So di kita mag-RIP sang utaw na yamatay na kafir. Aber pa uno yan, pamilya ta, taganak ta yan, anak ta yan, lumunta. Yan di kita alang ng Allah ta'ala. Aber pa uno nakadjawsan. Uno pa nakadjaw ng batasan san. Di gani kita, usahay gani, di pa gani kita magpakadua ng kaampunan para sang lumunta na Muslim na yamatay. Yamatay si Pulan na Muslim. Halos gani di kita magpakalaw yan ng Allah ta'ala. Ang puno niyan dusanan. Adon kung kafir, mamakalong kita ng mininyan. Tanda gid yan na maumayang akidata. Tanda gid na maumayang manhajta. Pagtakmagtas ang insakto na pag-agama sang Allah ta'ala. So di mapakay lang ng Allah ta'ala mag-RIP kita sang mangautaw na yamatay na kafir sang Allah ta'ala. And lastly, na mapasampay ko adon, uno yang hukom law na ng magalong kita ng inna lillah wa inna ilayhi raji'un sang utaw na yamatay na kafir. Pwede ba inya no di? Inkagay na, yang magadua kita ng kaampunan, panginluyan, kalinaw para sang yamatay na kafir. Di mapakay. Maununo adon yang magalong kita, Allah yatay da si Pedro, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Pwede ba kita sinyan maglong? Muna alang ng Allah Ta'ala, yang makna ng inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sabun-nabun na kita, kariko, yagasikin kita kanan na Allah Ta'ala. Aw adtugyapon kita kanan na Allah Ta'ala magbarik. Nakita alang ng Allah Ta'ala, mamaratya kita. Na yang Allah subhanahu wa ta'ala yang yagaadun ng ubos ng gagaysa. Laungnan Allahu khaliqu kulli shay. Yan na Allah Ta'ala yang yagabay sang ubos ng gagaysa. Ubos Muslim, bako na Muslim, adto kita pagsikin sang Allah subhanahu wa ta'ala. Yang bako nang yang piyagtag-iyan gid ng Allah Ta'ala, yang mga Muslim. No, pati yung mga kafir, piyagtag iyan, property yan ng Allah Ta'ala. Kaso ya, supak silang sang Allah Ta'ala. So, ubos tayo gasikon sang Allah Ta'ala, Muslim manaw di. Kay di ka doon pwede maglong na, yang Allah Ta'ala, yan yung yagabay ng mga Muslim, din aun lahi na ginuo ni gabay sa mga non-Muslim. No, Allah Ta'ala ganyang yagabay. Agaw sa upod sang kanang pangan, Al-Khaliq, ang tanging tagapaglikha, wala nang iba pa sa kanya, ng panambasa. So, mininyan Allah ng Allah Ta'ala. Then, pag mamatay kita, mawapat kita, naubos ta adto gyapon magbariksang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kung way niyang Allah Ta'ala, may kamuri kita kanan, barasan ng Allah Ta'ala, itong mga yan nagpakadyaw san babawan ng dunya, aw asikson umanan, itong mga utaw na yagpakamat adisang babawan ng dunya. Mana, yang magalong kita doon ng inna lillah wa inna ilayhi raji'un sang mga yamang kamatay na kafir, way problema. Okay kita maglong ng inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Yatay da kadi si Kons na baka ng Muslim, yatay da kadi si Mayor, yamatay da kadi si Talpulano na baka ng Muslim, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sa bunabon na gasikin kita sang Allah, tugyapon kita magbarik kanan, pwede inyan, kay bunaman sagaw inyan. Pero yung magadua kita adon ng kaampunan, panginluyan, kalinaw, RIP, sang yamatay na kafir, ito yang kanatin abungan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So asidi dagit taman, gaw mapayag yang kanatin mayuyamang kalambit kagay na, aw pangintas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tarimon nan kanatin yung mga ibadat ta, aw parihalon nan kita, proteksyonan nan kita, sikinsang mga sapad na pag-agama o mga doktrina, aw iindunan kanatin yung insakto na akida. So paya may mapayag ka natin yung pag-agama takanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.